Ginu ming Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat mangamenat bus kekami, sisisian mi mangapagkalungkutan ing tutung masakit king lub mi, ing sablang marok a depat mi. Uling ika ing Dios ming lakwas kaluguran, mangapalalu kami king sablang nanu. Inya pin tatantu kaming matibe, e na mi yuman pa keka, nung saupan ma kami king mal a grasya mu, ampong lisian ming irayu ing sablang makauli king pamikasala mi. Tatantu na ke man magkumpisal, ampong tuntunan mi ing utus at parusa a bunga na ning kasalanan a depat mi. Ibat king aldo ngeni, yawad ming patawad keka, layun naman maniwala kaming masakit king e mu kami salanan patawaran, uli ning pangailas at pangamate mu king krus. Amen. Amen. O Santiagong patulunan mi, Sitio Santiago, panikapu mi, patatagan mu kasalpantayanan mi. Saup mu ipiesa kekami king bie at kamatayan, ika taligan, santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke daralan, migparakat anak mu ke ngan, ibie mi metung yang panaligan, ibat banua ke kalasan nang balikdan, anak mung tutung kaluguran, king bie at kamatayan, ika taligan, santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke daralan. Dios a Ginu mi, alang angga ing pakalulu mu, nune pumopu king kasaupan mu, ala keng arapat nanu man, at ala namang kaulian a masanting ing dapat mi. Ban king upaya na niting nobena a pagnasan ming daptan, makaibie ligaya keka at king kaluguran mung apostol at kekaming patulunan, a nung kaninu mi pikakautangan ing kasalpantayanan at ing pamanyamba keka. E mu sa papansinan, kalugud-lugud a Ginu, ing beyatan ning kekaming pamikasala, a ngeni sisisian mi namang mataktak at mitmung kababan lub. Ipatawad mu kekami, Ginu, ing anggang kasalanan mi. Aduan mi iti alang-alang king lua nang kalugud-lugud ning malinis mung Indu, at alang-alang king martiryung dikilan na ning patulunan ming apostol Santiago, layun apangaintuliran mi sana ing samban da ka't purian kambe na king ligayang alang kapupusan karing banua. Amen. O binang tapat a disipulu ning Dibinung Maestrung Jesus, a birian nang piniling metung karing mumuna nang asias ning kayang banal a iglesia. O Ibpa, at pintakasi ding bininyagan, miparangalan ka sana karing sablang karinan, misaplala ka sana karing mal dang tau, antimong bantug dang patulunan. Matula kami kekeng patulunan, king nulaman karing karinan keti king yatu ding kekang deboto, ayan da ka at parating pagdulapan. Pagamuan mu ming aduan, pagkalaman mu kami ditmu man king pangaintuliran dang tinggap ding e pabilang mung deboto. Palsintan da ka, kagum da reting kekang talasuyu. Gagalang da ka, mangapagnasan ming ibulalag king mabilug a yatu ing mayumu pung kalam at ing maligaya mung lagyu. King kekang saup, patibayan mu sana ing lub mi, malugud ming patulunan king manakasalpantayanan at takut king Dios, at pakiabutan mu sana king mayupayang Ginung Dios ing ipagkalub na kekami ing kalam a aduan mi, king kekang kapamilatan kaniting nobena, nung makaligaya kaya at makakayap karing kaladua mi't katawan. Amen. Amen. Pamamasa ibat king Ebanghelyo agpang kang San Mateo. Kanita naman ding 11 a alagad minta no Galilea, ketang bunduk-bundukan karin a nung nu mu pepapuntan para makikit kaya. Panakit da kang Jesus, siniklaud da king arapan na, bista man ding aliwa, ala la pang kapikakunwan, atin la pang kapikakunwan. Lepitan nong Jesus at nganang migsalita karela, Ing sablang kayupayan karin banua at keti sulip, miyabie kekayu. Munta kayu, uli nita, karing sablang bansa, at gawan yu lang alagad ku. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa at ning Anak at ning Banal a Espiritu, at ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan na ning panaun. King dita kapenandit, nung katahimikan tamu pung migunam king amanu ning Ginu. Panalangin kaniting kasiam a aldo. O kayumuyumuan at malugud a Ibpang talapanyap at mayap, pepakit mu ing kekang katapatan karing kautusan a likuan na ning Dibinung Maestro, bayu pa ing kayang pamaitas banua. King kapamilatan na ning pamanaral mu king banal a ebanghelyo, angga na karin king Espanya, ikami ngeni pupurian da ka, sasaplala at pasalamatan, pauli niting sinta ning lugud mu para kekaming anak mu. Akilala mi sa ing keritakan na ning daraptan ming kasuyuan kekaya, nung pakitulad mi mu king dakal nang binunga ning obra mung pamipalaganap king kasalpantayanan a matingid mung penalar karing sablang bansa. Maging uliran da ka sana, Ibpa ming patulunan, king kekeng pamipagkal kaniting bie, bang ikami man sana tune ming agampanan ing kekang kayausan a maging talatuki nang Kristo. Mananu na sanang ing bie mu mismu, anting tapat nang talatuki at alagad ning Ginu, yang kekaming gawang gula karing pansarili ming bie at kasalukuyan, kabang kekami ya pung pupupusan iting pamagsiam king karangalan mu. Ampunan me pu iting balayan na ning apalit, bang manatili kekami iting kasalpantayanan at grasya ning Dios, angga king kapupusan na ning yatu, at ning alang anggang pakalulu ning Dios. Miabe ke sa keka, ketang karinan ning tulang e mapupupus karin banua. Amen. Panalangin a pamiparangal kang Santiago. O nuan a Santiago, mipnung kaligayan king bansang Espanya at niting balayan, king bie mi't kamatayan, ika pung aligan, malunus, mantabe kekeng patulunan. Tulid at tampa ning kekeng tetagan, keka peniwala na ganapatepangan. King bamung Espanya, arap at Espanya yanagan, maging kayarian ning kasalpantayanan. King banang ablasan ning pagalmu't puyat, ibat Jerusalem meko yang linakad, Emperatris banua, Indung Lusuk wagas, ban na kang dalawan, Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal a pangabantug mu, ika ing minuna karing kayabe mu, apostol miraun lubus king buntuk mu, kildas ning pataram uli na pin Kristo. King kaba ning bie mi ing kekeng amasdan, balayan ming apalit, keka yang lingapan, kaniti nang balen, sariling dangalan, ing binye mu kaya, bukasyun lang dakal. Ligaya king Ibpa, kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal. King bie at kamatayan, ika pung aligan, malunus man tabe kekeng patulunan. O nuan a Santiago, mengantulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunan diling minalduk king kalis ning Ginu. O nuan a Santiago, mengantulid kang mayaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ika minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan, pakamalan ming patulunan, inya sa at ngeni, parangalan da ka. Uling ika minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. O nuan a Santiago, mengantulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ika minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Panalangin mu kami, o nuan a Santiago. Ba ming apaintulinan a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin ta pu. O Dios, uli ning pakalulu mu, binye meng talapamilatan ing nuan a apostol Santiago, a limu ning kayarian Espanya, nune pati na keni, king kekaming balen a palit, ing balen ming sinta, king kayang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu kaya sana king sablang kasiran a ume nang dugpa. Ipanigapu mi pu keka, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami, ing ayabut ming nabangnan, ing tune katahimikan a alang kapupusan, iti ngan aduan mi, king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. O Santiagong patulunan mi, Sitio Santiago, panigapu mi, patatagan mu kasalpantayanan mi. Saup ike sa kekami, king bie at kamatayan, ika't aligan at santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, Kang Jesus mu ke daralan, ing parakat alak mu kengan, ing bie metung a panaligan, kaniban banua ke kalasan a malitan, anak mung tutung kaluluran, king bie at kamatayan, ika't aligan santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke daralan. Apostol Santiago Mayor, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. ning Ginu, ing tula mitulak ne mu nanu, makapagmula na ebat ning Ginu, ing tula mitulak ne mu nanu. Ing Ginu binalik na la karin Sion ding biag, balamu metung mung panina. E mi asabi-sabi, sagakgak karing labi, pati kulisak mitula. Makapagmula lang ebat ning Ginu, ing tula mitulak ne mu nanu, makapagmula lang ebat ning Ginu, ing tula mitulak ne mu nanu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. Nanu man ing tatanam na kekatamu ning Ginu, lalung-lalu na pu ing keyang amanu, ing paninapan tamu, magamut ini keya at mamunga king kayapan. Kakaluguran, sisian tala pa ngeni ding kekatamung kasalanan, bang maging karapat-dapat ta magmasusi karing banal a misteryo. Ikang mamili karing pamuntuk a manibala, kambe ning kabiasnan at pamanalastas, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang babie masanting a pupul karing tapat mapamintu keka, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang babante karing taung pinili mu, anting pastul a babante karing keyang kawan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Atyu tana pu king kasiam a aldo para king nobenaryo, para king kapiestan nang Santiago Apostol. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, malugud king meto ketawan, itugtug mu kekami ing grasya ning kekang Espiritu, tapat karing kekang kautusan, maging talapatutu na ke man sana karing sablang tau king kekang katutuan, at mitmung kapayapan, itatag ing pamisanmetung karing sablang tau. Iti adwan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Propeta Jeremias. Aku ing Ginu ing magsalita. Taksil a memalen, magbalik kayu, aku ing makibandi kekayu. Kumakung metung kekayu king balang balen, at kumakung tidwa katau king balang tribu. Kaybat, ibalik da kayu king bunduk ning Sion. Dinan da kayung pamuntuk a mamintu kanaku, at ila, panibalan da kayu, kambe ning kabiasnan at pamanalastas. Potang marakal na kayu king lugal a ita, tuknang la lang babanggit ding tau tungkul king kaba ning kasunduan. Potang marakal na kayu king lugal a ita, tuknang na lang babanggit ding tau. E ra na aisip o aganaka man, e ra na kailangan man, ni e la gawa pang aliwa. Potang datang na ing oras a ita, mayaus yang ing trono na ning Ginu ing Jerusalem, at mitipun la karin ding sablang bansa, ban samban da ku. E ra na panusigan ing nasara ding masias at marawak dang pusu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing kekatamu pung pakibat, ing Ginu banten na katamu, anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Ing Ginu banten na katamu, anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Ikayung bansa, makiramdam kayu kanaku, at ipasiag yu la ring amanu karing mangarayung pulu. Kaku lang kinalat ding taung kakung pinili, dapot kaku lang tipunan at banten, anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Ing Ginu banten na katamu, anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Timawa na la ring memalen ning Israel at iligtas ibat king bansang mayupaya. Datang la at dalit king tula king bunduk ning Sion, at tumula la karing kakung pagkalub. Ing Ginu banten na katamu, anting pastul a babante karing keyang kawan. Terak la kanita ring anak a babai, at maging masaya la, at ding lalaki, kayanakan at makatwa, tumula la. Pasiknangan ku la lub, at ing pamagpalas da, gawan kung tula at saya ing lungkut da. Ing Ginu banten na katamu, anting pastul a babante karing keyang kawan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Tanggapan king mitmung kababan a lub ing amanung tatanam na ning Dios karing pusu yu, a makapagligtas kekayu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Pakiramdaman yu ngeni ing kabaldugan ning talimhaga tungkul king sinalbag bini. Detang makiramdam king amanu tungkul king kayarian na ning Dios, dapot e ra pakaintindian, kalupa ra ring bining digpa king lele dalan. Panyatang ning marawak, sasagmitan na itang miyasik karing pusu ra. Ing bini a digpa king mabatu, kalupa da la retang makiramdam king amanu at matula rang tatanggapan iti. Dapot e magyamut karing pusu ra, inya e maglambat. Neng daratang ing kaligaligan o ing pamaglupig pauli na ning amanu, agad lang dirimla. Ing bining digpa king dikut a masuksuk, lalarawan da la retang makiramdam king amanu, dapot meging balisa la tungkul karing bage a makainggil keti king yatu, at maging malugud la king pibandian, angga king ala nang paglugalan karing pusu ra ring amanu, inya e la mikabunga. Ing bining digpa king gabun a mataba, ila pin detang makiramdam king amanu at makatalastas kaniti. Pasipamunga la, atin tsa 100, atin tsa 60, at atin tsa 30. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, good morning. Good morning po. Ayan. Pila na rin pung Domingo at aldo, parati pung panananap naman ing daramdaman tamu king ebanghelyo, ing bini, ing gabun, ing manyalbag bini. King metung pung tanaman, ne, as I looked at it, ne, inyang memasa ku, ing metung a tanaman, atin ya pung, obviously, potang akakit tamu, itang main trunk na, itang pekakatawan na, tapos atin ya rin pung ausan dang crown, atin yang korona. Nung nukarin, ya ing pekamaragul dili tamung akakit nung nukarin la pu makadikit o makadugtung ding bulung, ne? At there is a study na ing crown pu kanu, akakit tamung pekamaragul, aliwa pa ing pekamaragul king metung a tanaman. Bakit? Uling ing pekamaragul dili, makasalikut ya king lalam na ning gabun. Nung nukarin e taya pu akakit ing ausan tamu pung amut, ne? The roots of a plant, ne? Malyari ya pu kanung dagul four to seven times than the crown, ne? Nung nukarin akakit mu la reng bulung, four to seven times me pu kanung akit ing amut na. At nung ing katawan na, 12 times karin. Buri nang sabian, ing pekamaragul diling parti, akakit me nung, ne, if you dig in king lalam, makasalikut ya lalam na ning gabun. Inya sa importante ya, metung kareng pekaimportanting diling parti, ya pin pu ing amut. Uling ing amut, lalu na pu ngening kawuran, ne, itang ausan dang erosion, ne, nung e malalam ing keyang pangayamut ning tanaman, nanung malyari kaniti? Mituag ya, mibual ya. At potang kawuran pu, mas akakit tala reng amut, ne? Nung apansinan yu pu, nung atin kayung garden, uling miraranuman, miraranuman, ne? Mag-erode itang gabun, mas mayakit itang amut. At potang ing amut e masyadung makakutkut king gabun, ala yang kapit, mibual ya, and eventually, it will die. Kakaluguran kung kapatad, ing Ginu parati yang magasik bini kekatamu. At ing bining iti, sesesen ne. At ing ausan nang bini king ebanghelyo, ya pin pu ing keyang amanu. At metung mu naman pu ing pangarap na ning Ginu para king bini a sasalbag na kekatamu. Magamut ya pu ining malalam. Magamut yang malalam ban kanita, sabi na pin pu ning Ebanghelyo nang San Mateo, nanu man ing dugpa kekatamu, e tamu agad mibubuwal, e tamu agad mitutuwag. When the gospel was written, ne, iti pu itang panaun nung nukarin, there were challenges about, no, the evangelization of the Word of God. Nukarin ing amanu, daralan ya pung kapagsubukan. Marakal a elemento nung nukarin pu mibubuwal ing amanu king tau. Bakit? Uling king pagdalanan na, pangalupig na ning tau, kasiran a pagdalanan na. Inya sa't oyan pu ing buri nang pakataktak ning Ginu kekatamu. Ing bini, sasalbag ne kekatamu ban kanita, mag-amut yang malalam. At oyni mu rin pu sana ing kekatamu pung parating pangarapan at pangade. Pota pung makiramdam tamu king turu na ning Ginu, make it, no, to be, make this word to be rooted deeply in you. Mag-amut yang malalam. Kasi pu, ne, kakaluguran kung kapatad, karin pu masusubuk ing kekatamung tiwala king Ginu. Nanu la wari deng kapagsubukan, potang ing amut, ne, maging mababo ne pangakapit king gabun, mumunan dili, ne, ing ausan da pung worldly allurements. Bakit? Minsan pu kasi, deng makabundung bage, maralas karin tamu kakapit, ne? Akakit tamu, ay, potang kinapit ku keni, mas masaya ku. Potang kinapit ku keni, balamu, mas fulfilled ku. Pero at the end of the day, potang mewala na la rene, potang megisan na la rene, akit mu na mu king sarili mu, mibubuwal, mibubuwal ka, and eventually, the happiness in you could die. Kakaluguran kung kapatad, balang aldo, O ini pu sana ing kekatamu pung pagsubukan. O ini pu sana ing kekatamung paninapan. Ing magamut tamu king Ginu. Na nanu man ing sasalbag nang bini kekatamu, parati tamu pung dumugtung keya. Ban kanita, magsipamunga tamu rin. E mu tsa dinalan 30 o 60, nung ali mamunga tamu king keyang kayapan. Amen. Talakad ta pu ngeni para king panalangin ding malda. Kakaluguran kung kapatad, manalangin tamu king Dios, ing ipagkalub ne kekatamu ing maging kalupa ning gabun a mataba, a nung nu mamunga ing keyang amanu, at ing kekatamung amut parating kumapit keya. Nga tamu pung manalangin, Ginu, tingiran mu ing aklis mi. Ulitan taya pu. Ginu, tingiran mu ing aklis mi. Para king Santo Papa, ding obispo, ding pari at magpari, mitmung kapibabatan do sanang gambulan ding amanung silbag ning Ginu karing pusu da ring tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing aklis mi. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, ing katungkulan a pigkatiwala ning Ginu karela, gamitan da sana ban keta mamungang masanting ing pupul ning panyulung at kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing aklis mi. Para karing kalulu, masakit at mayayalipusta, tanggapan da sana ing amanu ning Ginu, e anting digpa king gabun a masuksuk, nune karing pusung mitmung kapakumbaban, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing aklis mi. Para kekatang ngan makatipun keti, ita sana parating babie pansin king pangayatsu ning Dios, kapilan man e ta migaganaka karing kapagsubukan a kailangan tang arapan king pamagsane tamu king amanu at alimbawa ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing aklis mi. Iyabe tala pu king kekatamung panalangin ngening ka-9 a aldo ning nobenaryo para king kapiestan nang Santiago Apostol, ding CPC and members ning Santiago Chapel, Larry and Yvonne Torres and family, Lito and Tolens Manalansan and family, Boy and Oring de la Cruz and family, Val, Lulu and Len Quiros, Oti and Rose Peña and family, Peping and Mila Cabrera and family, Aguinaldo and Lolet Santos and family, Bella Balagtas and family, Meng, Haley and Jay Peña and family, Arnel and Zenny Perez and family, Maring Sampang and family, Ding and Monette Mercado and family, Juancho and Elsie Guzman and family. Antimurin ing kapasalamatan da ri Alice Garcia and family, Adrian and Monette Briones and family, Carmelita Bustos and family, Danny and Hedy Bustos and family, Lourdes Nelly Pepito and Cora, Estela Balboa and family, Vice Mayor Peter Nucum and family, Eduardo Mercado Jr., BLC Loans and Savings Services, Maria, ding debotos ni Maria Talapanampun, ding Cristianos, Nelson and Vicky Cailao and family. For the birthday thanksgiving prayer of Odi de Villena, Raul Rainier Maniti, Abigail Perez. For the special intention and thanksgiving prayer of Dr. Dionisio Marukut Jr., at iuli no sana king kayang kayarian ding kaladua ding kekatamung kapatad, lalung-lalu na dina Eleuterio Belen and Benjamin Bustos, Dr. Amando Garcia Sr., Regalado Sr. and Regalado Jr. Balboa, Maynard Sichon, Felix Berto Tiangco, Jesus Cabrera, Deogracias and Leonora Cabrera, Romeo Luge, Rogelio Camaya Sr., Romeo Pamintuan, Regina de Leon, Consolacion Marukut, Felicita Lumba, Abraham Manilag, Joel Anicete, Dennis Padilla, Marcelina David, Rogelio del Rosario, Emiliano Yambao, Karen Torres, Mr. Maria Victoria, Balbina de la Cruz, Francisco Nunag Jr., Diosdado and Arnold Martinez, Rolando Miklat, Mauricio Yutuk at Rosemary Ferrer. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, tingiran mu ing aklis mi. O Ibpa ming atsu banua, tinubud me ing kekang Anak, busal mi anting metung kekami, ban arapan ing kapagsubukan at daigan ing marok, ing demonyu. Parati ke sanang makayagum king matagumpe mung Anak at karake king keyang tagumpe, mangga man kapilan. Amen. Pipagalan at lugud, kekang babanalan, o kalamnan ning banua, ban ing balayan mu misulub king dula mu, Ginu. Tinape yang bangi keka, tinape bunga ning aga. Gawan mu kekang katawan at maging pamangan ning bie. Kaini malub a kekang tanggapan, Ginu, ibat king kekeng pipagalan at lugud, kekang babanalan, o kalamnan ning banua, ban ing balayan mu misulub king dula mu, Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, babalik mu kami king kekang wangis kapamilatan da ring kekang sakramento at kautusan. Mitmung pakalulu ke sanang palakaran karing kekang daklat, ba ming atanggap ing kekang lugud a babie kekami bilang kapanenayan, kapamilatan niting sakripisyung daraun mi keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a payabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngamingan sasabi: Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain kapamilatan ning ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun ku sa lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana, kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap keti king meto yatu, ban miganap ya king lugud mu na, kambe ning kekaming Papa i Francisco, ning kekaming Arsobispo i Florentino, pasya ning kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, i San Jose, ing keyang mala esposo, ring nuan a apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya mangga man king alang angga. Amen. Mitmung kapanaligan king Ginu tamu, mausangan keya. Itamu ngan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ning sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu, ipagkalub tamu ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu mu ing amanu mu at kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na ku sana angga king bie alang angga. Amen. Bukas keng manasa, kabukas tutung mitmung pangat, lambat na ing bie mi, alang laman, alang asan. Ginu, sabian mu na nung sukat gawan mi. Ibaldug ye ing lambat yu, ibaldug yu ing bie yu, ibaldug king malalam at arap a tagumpe yu, ibaldug ye lambat yu, ibaldug yu ing bie yu, ibaldug king malalam at arap a tagumpe yu. Ale na mung papakat, ale na nung balisa ing bie mi. Karing bage-bage naman, Ginu, sabian mu na nung sukat gawan mi. Ibaldug ye ing lambat yu, ibaldug yu ing bie yu, ibaldug king malalam at arap a tagumpe yu, ibaldug ye ing lambat yu, ibaldug yu ing bie yu, ibaldug king malalam at arap a tagumpe yu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, laban king pamaglaganap, pangalaganap na ning COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mayampat ing pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, ing patuknangan mu na ing pangakalat na niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami at magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sa pu pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Sagradong Pusu nang Jesus. Pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Miguel Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Pablo Apostol. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Pedro Apostol, ibie mu kekami ing kekang kasaupan. Announcement pu, bukas pu, para karing anggang commentators, lectors, atin la pung meeting kaybat na pu ning misang alas 7. Emergency meeting ya pu iti, pakiabut na mu pu karetang kekatamung kayabe-yabe a Comelec. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening tinggap mi ya ing sakramento ning pamisanmetung, akalat mi naman sana ing kapayapan at lugud karing sabla ming kapatad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning malugud at mayupaya tamung Dios, king lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne. O mena ko king kapayapan. Salamat king Dios. Pasibayu pu, magrasyang aldo kekayu ngan. Mayap a yabak. Malugud a Santiago, patulunan da kang tutu, dili da ka keka ing talapagbalu king banal a ebanghelyo. Sundalu na kang matatag at tapat kang Jesucristo. Maligtan mu ing ain mi, kawan mu ke at ing kekang kasalpantayanan.